Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Semoga perkumpulan kita seperti ini menjadikan kita juga nantinya di negeri akhirat berkumpul di surganya Allah bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Mahmud, Al-Habib Husin Al-Kab, dan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati juga Sahibul Majlis Haji Junai Haji Syamsuri dan beserta seluruh keluarga hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin walal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Syahdan, tiada sembahyang rotibah pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu melainkan sembahyang isyraq dan sembahyang duha itu jua. Maka jika ada yang lebih waktu daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau kerjakan di dalamnya sesuatu daripada 4 perkara. Setelah melaksanakan sembahyang duha, nah masih ada waktu menunggu waktu zuhur, maka waktu ini digunakan sebaiknya dengan 4 perkara. Jadi antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu yang paling baik untuk dilaksanakan ibadah hanya sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Artinya toh, yang kita diperintahkan semalam untuk sembahyang istikharah kadang mesti juga setiap hari. Karena semalam imbah sembahyang isyraq kita disuruh untuk sembahyang istikharah. Nah, lalu dikatakan lagi di sini bahwa yang paling baiknya antara terbit matahari dengan gelincir matahari itu adalah sembahyang isyraq dan sembahyang duha itu juga. Artinya yang paling afdal adalah sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Nah, lain dengan waktu malam hari. Kalau waktu malam hari itu sepanjang malam kita boleh untuk melaksanakan sembahyang. Tapi kalau untuk siang hari itu waktunya terbatas setelah terbitnya matahari dan tergelincirnya matahari, maka itu hanya kita diperintahkan untuk sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Artinya kita kada disunatakan sembahyang sunat mutlak di situ. Lain lawan malam hari. Kalau malam hari kita memang disuruh dan diperintahkan untuk melaksanakan sembahyang apa saja di malam tersebut yang tidak terkait dengan waktu. Nah, maka kita boleh untuk sembahyang. Kalau di malam hari misalnya hendak sembahyang istikharah kah, atau hendak sembahyang taubat kah, atau hendak sembahyang atau apalagi itu hajat kah, atau hendak sembahyang apalagi itu tahajud dan lain sebagainya. Nah, itu malam hari itu boleh sepanjang malam itu waktunya untuk melaksanakan sembahyang sunat. Kalau siang hari, nah maka kita tidaklah dianjurkan untuk sembahyang kecuali sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Berarti itu antara waktu duha itu kita kada usah sembahyang hajat, kada usah sembahyang
apalagi taubat dan lain sebagainya tuh. Boleh aja, tapi yang paling afdolnya tuh yaitu hanya sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Tapi kalau hendak menggawi dua kada apa-apa. Namun tidak dianjurkan di waktu itu, hanya waktu sembahyang isyraq dan sembahyang duha aja. Nah, jadi artinya waktu siang ini terbatas, lain lawan waktu malam. Sehingga ulama mengatakan lebih utama waktu malam daripada waktu siang. Jadi kalau waktu siang keutamaannya beribadah itu hanya pada waktu terbitnya, setelah terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari. Tapi kalau waktu malam mulai masuknya maghrib sampai subuh itu adalah waktu-waktu yang dibolehkan kita untuk melaksanakan sembahyang yang banyak yang tidak terkait dengan waktu tadi. Kalau terkait dengan waktu kadakawa, misalnya kan sembahyang duha, maka malam kadakawa kita melaksanakan sembahyang duha, atau sembahyang isyraq. Nah, maka malam kita kadakawa melaksanakan sembahyang isyraq tersebut. Nah, jadi selain daripada itu, maka kita boleh untuk melaksanakan sembahyang yang lain. Terbatas waktunya waktu siang, itu hanya dianjurkan sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Ini menandakan, kata ulama, bahwa waktu malam itu lebih utama daripada waktu siang. Nah, maka di waktu malam itu gunakan sebagiannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di waktu malam gunakan kesempatan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau waktu siang itu terbatas hanya dengan sembahyang isyraq dan sembahyang duha. Lalu kalau misalnya waktu ini ada berlebihan lagi, bagaimana kita menggunakannya? Nah, maka kata musannif, sebaiknya sesuatu tersebut di dalamnya itu dikerjakan ada 4 perkara. Perkara yang pertama, hendaklah engkau kerjakan di dalam waktu itu menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama, dan jangan engkau masyghul dengan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu. Jadi antara terbitnya matahari dan tergelincirnya matahari setelah melaksanakan isyraq dan duha, waktunya masih ada, ya kah, gawian kadada jua, keperluan lain kadada jua. Nah, maka sebaiknya waktu itu yang pertama digunakan untuk menuntut ilmu. Tapi pulang ilmunya kada sembarang ilmu. Ilmu nang mana? Ilmu nang memberi manfaat pada agama. Jangan, kata beliau, ilmu yang tiada memberi manfaat pada agama itu. Nah, jadi jangan menuntut ilmu nang kada memberi manfaat pada agama. Kalau pondokan, nah ini insya Allah nang dituntutnya tuh ilmu nang bermanfaat. Nah, tapi kalau sekolah umum, nah belum tentu lagi nang ini. Nah, jadi pun ada anak tuh lebih baik dimasukkan ke pondok. Ini waktu pasnya belajar di antara imbah isyraq nah imbah duha. Maka sampai zuhur tuh kayaknya waktu nang kosong inya ini, nah di situ inya menuntut ilmu agama. Namun orang tuanya kadakawa memberikan pelajaran lawan anaknya tersebut, kadakawa mendidik, kadakawa melajari. Nah, maka sebaiknya wajib si abahnya ini atau kuitannya ini menyekolahkannya ke pendidikan agama. Ini pas benar mau dipondokan pas ini. Kayak jam 8 masukan kayaknya teh. Zuhur kayaknya burikan. Itu pas tas. Namun kita ya kan nang bagawi nih. Namun misalnya ada gawian, jangan ditinggalkan gawian itu. Tetap aja begawi, tapi niat jakanya aku ini nak ada gawian, maka aku hendak nuntut ilmu. Amun gawian ditinggalkan nuntut ilmu, lalu kayaknya nang menapakahi anak bini kadada tak bangkalai, nah maka tuh berdosa juga. Karena apa? Karena apa? Karena tadi meninggalkan kewajiban. Jadi pun kita begawi dulu.
bisa membagi waktu lagi tuh, mana waktu untuk begawi, mana waktu untuk menuntut ilmu. Apalagi wayah ini kan di pondok itu kan sudah ada kesetaraannya tuh. Mun orang dahulu memunduk akan anaknya dasar murni sekolah agama bujur. Amun wayah ini sudah ada perbenahan dari pondok itu sehingga dimasukkanlah kesetaraannya. Nah, sehingga dunianya dapat, akhiratnya dapat. Amun ka umum aja tuh dunianya aja dapat, akhiratnya kada. Padahal nilainya sama aja. Cuma ijazahnya tuh aja kurang bergengsi kayak orang ini. Nang antara paket C lawan nang ijazah nang bujur-bujur nang tamat dari sekolah nang umum tuh. Ya kan? Tapi nilainya sama. Kenapa? Karena antara paket ini lawan sekolah umum ini kemana aja hendak sekolah, kemana aja hendak nyambung, masih kawat dengan ijazah tersebut. Nah, jadi mun hendak nang dapat kedua-duanya, ya pondokakan anak neta. Nah, sekolahkan pulangnya sekolah kesetaraan neta. Nah, menggugurkan kewajiban dari itu. Dunianya dapat, akhiratnya dapat. Amang sekolah umum aja bisa-bisa karena agamanya perai, tapi dunianya aja namanya dapat, itu pun belum tentu dapat juga, ya kan? Amun sekolah umum aja nih belum tentu juga dunianya dapat, tapi mun sekolah akhirat, sekolah pondok, sekolah agama, nah maka ini kedua-duanya yang dapat, agamanya dapat, dunianya pun insya Allah dapat. Amunnya dunianya kada dapat, akhiratnya barang dapat. Nang nyata dahulu kewajiban seorang ayah untuk mendidik anak-anaknya itu gugur, yaitu kada dituntut lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak itu juga nang kita nang kada ada papa ulahan, nang kada ada papa gawian, maka waktu antara imbah sembahyang doa tadi menunggu waktu zuhur itu sebaiknya menuntut ilmu. Ilmu namanya ilmu nang wajib lawan kita, yaitu yang seperti ilmu yang apa tadi ya, yang manfaat pada agama, dan jangan engkau masyghul dengan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu, seperti ilmu yang lebih daripada yang difardukan atasmu fardu ain, seperti yang dikerjakan oleh kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Jadi nang iyanya ilmu nang fardu ain lawan kita. Jangan dahulu kita belajar ilmu yang lain daripada ilmu fardu ain tersebut. Jadi nang iyai yaitu ilmu nang fardu ain lawan kita. Nah, mana nang fardu ain lawan kita? Yaitu apa-apa yang menggugurkan kewajiban kita, maka menuntut ilmunya wajib lawan kita. Wajib sembahyang. Nah, maka yang berkaitan dengan sembahyang itu wajib juga ilmunya dituntut, baik dari segi bersucinya, mandinya, istinjanya dan lain sebagainya, maka itu wajib hukumnya untuk dituntut. Nah, jangan ilmu yang lain dahulu. Ilmu untuk sembahyang. Nah, maka yang kaitan dengan sembahyang itu yang wajib dituntut. Agar apa? Agar sembahyang kita itu sah. Dan agar sembahyang itu diterima, maka kita harus tahu tentang adab-adabnya. Nah, maka kita wajib untuk menuntut ilmu tasawufnya, yaitu adabnya. Dan sembahyang ini ataupun ibadah ini harus kita kenal kepada orang yang kita ibadahi. Nah, maka kita harus belajar ilmu tauhidnya. Nah, sehingga yang tiga ini yang menjadi wajib ujar ulama di dalam seseorang untuk menuntut ilmu. Yang pertama ilmu tauhidnya, yang kedua ilmu fikihnya, yang ketiga ilmu tasawufnya. Nah, yang tiga ini. Nah, insya Allah di kitab kita yang kita baca ini sudah mencakup ketiga-tiganya. Karena sudah tauhidnya sudah kita baca. Batu pulang nih tentang apa nih fikihnya pulang yang kita baca. Jadi tiga inilah yang menjadikan diterima dan sahnya ibadah kita. Jalan diterima dan sahnya ibadah yaitu pertama kita menyembah kepada Allah, maka kita wajib kenal dengan Allah. Maka yang kita pelajari adalah ilmunya ilmu tauhid.
Yang kedua, kita harus tahu tata cara di dalam beribadah tersebut. Nah, maka kita harus belajar ilmu fikih. Yang ketiga, kita harus tahu tata cara adab bagaimana kita menghadap kepada orang yang kita sembah tersebut. Nah, maka kita belajar ilmunya ilmu tasawuf atau ilmu akhlak. Nah, sehingga dengan ketiga-tiganya ini harus kita satukan dalam ibadah kita. Dirasuk ketiga-tiganya. Jangan tasawufnya aja, fikihnya parai. Nah, zindik jadinya. Atau fikihnya aja, tasawufnya kada, nah fasik jadinya. Nang bujur-bujur itu adalah nang digabungkan antara fikih dengan tasawufnya. Maka itu nang bujur. Man tafaqqaha walam tasawwafa faqad tazandaqa. Wa man tafaqqaha walam tasawwafa faqad tafassaqa. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Barang siapa nang belajar tasawuf tapi kada belajar fikih, itu bisa kena zindik jadinya. Apa? Jadi zindik samunyaan ke Allah Ta'ala tarus, syariatnya parai. Itu zindik jadinya kena. Seharusnya kan kita syariat dijalankan dan hakikatnya kita jalanakan juga. Mun secara hakikat aja berataan habisan. Ya pandir mana tauhid jadinya, pandir mana sauf jadinya. Kita nih buhannya ay jadi warung duduk begawi kada. Kita nih buhannya aja mendasar rezeki kita juga ay, karena rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Amun kita nih habis umur, dasar ditentukan oleh Allah juga, dasar di situ juga inggannya. Amun kita nih habis ujar apa tuh jasidin duduk, dasar tak pisah kita nih hidup. Amun kita nih habis duit, ujar tukang warung kata kau bahutang. Segini, ini, ya akhirnya dapat tuh anak bahutang aja gawian. Tapi pandir mana saupang dulu, mun habis umur kita buahnya aja, ya tak pacang mati yang kita nih aja. Amun habis, kena kita nih duduk buahnya aja, pacang berpisahan mungkin. Amun habis duit buahnya kita nih aja, tukang warung kata kau bahutang, mun habis duit tinggal KTP pian atau 3 rupiah kata sarah aja. Kan pandir mah tauhid tapi syariat kada dijalankan. Berusaha kada napa kada duduk di warung, dia di warung tah. Ya kan ya banyak pun jadinya tah. Sudah karena kalau dianuakan lagi bunnya lapis sudah bunnya. Antu jadi kada kawa harus kita kita gabungkan ketiga-tiganya ini. Nah, makanya di orang bahar itu jangan mengaji itu narannya ilmu sabuku aja. Nah, ya kan ilmu sabuting buku aja. Ini ilmunya 3 buting ini nang iyanya nah tauhidnya, tasawufnya, lawan fikihnya. Nah, ini digabungkan tiganya ini. Jangan sabuku aja belajar. Mun fikihnya aja belajar tuh. Tasawufnya kada. Nah, lalu kaina tuh sembahyang itu gana. Baju kaos saja. Kenapa? Oh, sah juga hari ini tapi ini kan ada asal tutup aurat ha. Jadi fasik, jadi orang ini kada beradab lagi jadinya. Jangankan lawan manusia, lawan Tuhan ini kada beradab lagi karena ini hanya fikihnya aja. Sesuai lawan fikihnya itu aja yang digawi. Lalu kena sembahyang tuh barang aja tuh ampai nang kayak apakah? Talulun nang kayak apa-ampai. Pokoknya aja asa jangan apa tuh namanya asa jangan buka aurat aja. Angka itulah orang. Amun dasar orang beradab nah ampai itu bujuri dahulu. Satu umat membujuri apa puloi. Sembahyang kan angkat sembahyang. Ya. Untung kan ada jejak kawan habis kan taluloi. Antu kayak itu juga pulang tuh bila fikihnya aja belajar tuh. Maka orang ini kena hilang adabnya nih ke. Jangankan kena lawan manusia, lawan Allah Ta'ala jatuhnya kena kada beradab lagi. Nah, maka tafassak jadi orang fasik jadinya. Jadi belajar tuh antara fikih tasawuf lawan tauhidnya. Ini yang dikumpulkan dan ini yang menjadi fardu ain lawan kita. Jangan belajar ilmu yang macam-macam dahulu, amun kada kita memahami yang 3 macam yang ini. Nah, itu ilmunya yang perlu kita tuntut dahulu tuh. Fikih itu kada semuanya fikih yang wajib lawan kita.
Nang pikih nang wajib itu mengenai kita sembahyang, nah itu hanya wajib lawan kita untuk belajar ilmu pikihnya. Nah apa nang berkaitan bersuci tadi itu, atau lagi apa tadi syarat-syaratnya atau apa lagi itu, dan berkaitan dengan kewajiban kita nang menjadikan kewajiban kita itu menjadi sah dan kewajiban kita itu diterima, nah itu wajib kita tuntut ilmunya. Nang jomblo misalnya masih kada wajib hukumnya belajar ilmu babun nikah. Kecuali karena hendak bujung-bujung sudah menikah, duitnya ada, segala macamnya siap sudah. Nah maka bila kada tahu ilmunya, wajib hukumnya belajar ilmu babun nikahnya nih. Mun wayah ini misalnya kada kawin apa-apa lagi, nah itu hanya wajibnya fardu kifayah aja. Seikung aja sudah nang tahu, maka seberataan lepas sudah. Nah tapi bila orang ini hendak kayaknya tuh hendak kawin kayaknya, nah hanya artinya wajib belajar ilmunya. Kayak itu juga tuh belajar manasik haji. Kita misalnya kada ada mendaftar napa-napa, belum lagi panjang manasik haji napa-napa, nah maka belajarnya itu masih belum wajib. Kecuali karena sudah ada porsinya, ada sudah tentuan tahun kaina dan segala macam, nah maka belajar ilmunya itu baru diwajibkan. Kayak itu juga zakat. Kita misalnya kada berdagang napa-napa, kada berumah napa-napa, dan kada berduit napa-napa. Nah maka belajar ilmu zakat itu adalah kada wajib fardu ain lawan kita. Kenapa? Karena kita kada pacang berzakat, bahkan kita pacang menerima zakat misalnya tuh. Nah maka kada wajib untuk belajar ilmunya. Jadi apa yang menjadi kewajiban dan menggugurkan kewajiban kita itu terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah menjadi wajib di dalam menuntut ilmunya. Nah jadi kada sembarangan ilmu juga yang dituntut, nang waktu nang kita luang tadi tuh. Nang utama nang kita tuntut adalah ilmu yang menjadi fardu ain lawan kita. Ya itu nang nyatanya nang tiga, yaitu pikih pun juga kada semunyaannya pikih bab pikih nang kita wajib untuk menuntutnya. Nang ianya nang kita menjadi wajib sembahyang, nah maka dalam bab sholat dan bab taharah yang berkaitan dengan sembahyang, maka itu aja nang wajib hukumnya kita menuntut ilmu. Nah artinya apa tuh? Parukunan itu aja tuh nang wajib kita tuntut dahulu. Kada usah bertinggi-tinggi tuh apa narannya, kitab-kitabnya kada usah bertinggi-tinggi. Nah ianya dahulu nang wajib fardu ain lawan kita. Nah parukunan tuh itu nang menjadi wajib lawan kita, bacai parukunannya, pahami dan dimengerti. Nah maka amalkan, disitulah menjadi sahnya sembahyang kita, maka menuntut ilmunya pun juga wajib hukumnya. Tasawufnya kayak itu juga, tauhidnya. Nah tauhidnya itu asal kita jangan asal kita jangan menjadi menjadi taklid lawan orang lain. Kita sudah paham dan mengenal Allah, maka itu sudah sudah menjadi kewajiban, sudah cukup lawan kita. Makanya itu dibatasi oleh ulama dengan sifat 20 yang wajib bagi Allah, sifat yang mustahil bagi Allah, sifat yang jaiz bagi Allah. Nah itu kalau sudah tahu dan sudah mengerti, maka itu sudah gugur kewajiban kita terhadap ilmu fardu ain dari segi tauhidnya. Nah, jadi ilmu yang paling utama kita tuntut adalah ilmu yang menjadi fardu ain lawan kita. Jangan yang seperti dikatakan di sini seperti ilmu yang lebih daripada yang difardukan atasmu fardu ain. Nah, jadi artinya yang lebih tadi kita misalnya belajar fikih lebih daripada fardu ain, seperti misalnya belajar bab zakat, padahal kita belum bisi duit dan kita kada bahuma dan kita misalnya kada berdagang lain sebagainya, kada ada sangkut pautnya dengan zakat, lalu kita belajar ilmu zakat tersebut. Nah itu hanya fardu kifayah aja, bukan fardu ain lawan kita. Yang dikerjakan oleh kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Nah juga ini yang kebanyakan ujar musannif mengambil ilmunya tersebut, yang mana ilmu itu pun bukan fardu ain dan mengambilnya pun kepada guru yang
baik lagi mursyid, tidak mengambil kepada guru yang baik dan lagi mursyid. Nah artinya apa tuh, kita menuntut ilmu tuh harus pilih-pilih guru juga, jangan sembarang pilih guru. Asal harat aja guru ini, misalnya asal harat bisa menyembuhkan orang, lalu guru kasih itu, bisa terabang guru kasih itu, bisa ini. Nah itu jangan sampai tertipu dengan hal-hal seperti demikian. Jadi yang baik ini bagaimana? Yang orang yang tetap di dalam syariatnya, yang istiqomah di dalam agamanya. Nah itu yang perlu kita tuntut ilmunya kepada orang tersebut. Apalagi kalau kita mengetahui bahwa sanad keilmuannya itu menyambung sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan sembarang guru. Nang inya nang basilsilah tuh, nah dari inya ke gurunya, dari gurunya ke gurunya ke atasnya sampai ke Rasulullah. Nah kalau itu misalnya tuh itu lebih kuat lagi, lebih bagus lagi kita belajar lawan beliau itu, belajar lawan Sidin itu. Kenapa? Karena keilmuannya tadi sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Nah jadi harus kita mencari guru-guru yang betul-betul membimbing kita. Nah mursyid ini adalah guru spiritual jadi kita ini, yaitu guru yang membimbing batiniah kita. Sehingga karena bila kita hendak melakukan sesuatu kesalahan, maka guru ini bisa menegurnya melalui melalui mimpinya, atau secara yakdotan datang lawannya, kada boleh ini, kada boleh itu. Nah itu nanti ada disebut dengan guru mursyid. Dan kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah, ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala dan seterusnya. Nah ilmu yang memberi manfaat itu seperti apa bentuk ilmunya, sehingga kita kada menuntut sembarangan ilmu tadi tuh. Seperti apa ilmunya? Nah insya Allah kita sambung pada malam Kamis yang akan datang itu aja. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam badan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah wa ala mana wa bi salatu shalih wa ila